Haqiqatu mithlul lu'lu' al-azim, fala yujadul lu'lu'u illa fil bahri. Sedangkan hakikat niki maraq model al-lu'lu'. Al-lu'lu' niki adalah napi aran perhiasan. Al-lu'lu' niki adalah mutiara. Mutiara yang sungguh sangat mahal. Maka tidak akan didapatkan mutiara ini kecuali illa fil bahri. Kecuali mutiara niki ada di lautan. Wala yusalu lidzalikal bahru illa safinah. Dan tidak ada yang bisa menyampaikan tiang pelungguh sami ke tengah lautan untuk bisa mengambil mutiara yang jernih dan mahal niki illa bis safinah, kecuali dengan kapal. Napi niki aran kapal? Syariat. Semua berawal dari syariat. Maka kapal butuh, kapal buat di lampaq bertarekat niki harus langan aiq. Perhiasan saq mahal niki sebentuk aran mutiara saq beleq niki leq dasar lautan. Faman nadhara ila haqaiqil asya' kulliha billah wajada anna asy-syari'ata wal haqiqata mutalazimani, tulazimul ma' lil 'ud war ruh lil jasad. Nah, yunin niki nggih. Wasyari'atu syajaratun wat tariqatu a'dha'uha wal haqiqatu athmaruha. Maka barang siapa yang melihat, barang siapa yang memandang ila haqaiqil asya', kepada hakikat segala sesuatu, kulluha, ila haqaiqil asya' kulliha billah. Semuanya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Wujida anna syariah, maka ditemukan bahwa syariat dan hakikat niki mutalaziman, bersesuaian. Ndeq naraq taoqn berseberangan. Lamun dengan berajah syariat saq kenaq, lamun berajah hakikat saq kenaq, maka dengan syariat ndeq mungkin yaq pesalaq dengan hakikat. Lamun hakikat niki kenaq care lalo beguru, ndeq mungkin ie yaq salaqan anu, syariat. Karena sebagian dengan-dengan saq belajar hakikat buq malain ringanan syariat. Guru tiang, ayahanda guru tiang, napi basen bahwa anna tariqatana asasuhu asy-syari'atul ulya. Bahwasanya tarekat yang kami jalankan ini berasal dari syariat yang kuat. Maka jangan masuk ke tarekat kami kalau tidak menjalankan syariat dengan baik dan sempurna. Ha, iya bahasanya. Maka itu yang kita pegang. Maka pelungguh sami, maraq model tulazimul ma' lil 'ud. Maraq model aiq kance parfum, minyak wangi. Aiq kance minyak wangi. War ruh lil jasad. Dan ruh kance jasad. Jasad nikilah ie taoqn tokol syariat niki. Ruh nikilah ie taoqn tokol ilmu hakikat. Selama niki kita sibuk belajar tentang kewajiban-kewajiban jasadiah pelungguh sami. Sembahyang, haji, selapuan, puasa niki kan a'mal az-zawahir. Pegawean-pegawean awak. Laguq pegawean-pegawean ruh niki bisa didapatkan dari masuk ke tarekat. Sai saq tegal tarekat niki ada mursyid yang mana silsilahnya nyambung sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian syariat niki maraq pohon. Nah, saq paham, nggih. Syariat niki maraq lolo, maraq lolo. Tarekat niki jari pempangan. Syariat niki maraq lolo, tarekat niki jari pempangan, hakikat niki jari buaqan. Jari lolo niki adalah satu kesatuan. Ndeq mungkin naraq lolo, lamun ndeq naraq pempang. Ndeq mungkin naraq pempang, ndeq mungkin naraq lolo, ndeq mungkin naraq pempang, ndeq mungkin naraq buaq, lamun ndeq naraq lolo. Jadi lamun taq mele bedowe buaq saq kenaq, syariat langan lampaq, nggih. Sempurne, langan sempurnekan syariat, pacu-pacu entan siram, pacu-pacu entan aiqan. Lemaq bedowe cabang ie. Niki tarekat. Tarekat niki banyak. Ada Naqsabandiyah, ada Satariyah, ada tarekat Khalwatiyah, ada tarekat Qadiriyah, ada tarekat Sammaniyah, ada tarekat Naqsabandiyah, Ada tarekat siapa lagi? Kalau tiang ada Naqsabandiyah Khalidiyah, ada Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Banyak. Ya, pempang-pempang niki. Tapi dia berdiri di atas syariat yang benar. Pempang lueq. Ya, niki tarekat. Nah, setiap pempang niki bedoen buaq. Bedoen buaq. Laguq buaq-buaq niki, kance pempang-pempang niki, lamun ndeq kenaq lolon, ndeq kulu jarin laun. Ya. Ndeq solah jari. Nah, niki bahasan para ulama. Nikilah yang disebut dengan ilmu tasawuf. Kemudian pelungguh sami perlu wikan wa anna usulat tasawufi khamsatun. Adeq saq ndeq paran laun tasawuf niki aneh-aneh. Ndeq araq taoqn aneh tasawuf niki. Ndeq araq taoqn aneh tarekat niki. Bukan dia aneh, laguq pelungguh ndeqman ngenaoq. Biase dengan saq ndeqman ngenaoq jaq pasti seneng bengaq kan. Paran jaq salaq lah, paran ya bukan. Bukan karena dia salah, tapi ilmunya yang belum ada sama kalian menurut kena. Napi bahasan para ulama bahwa dasar-dasar ilmu tasawuf, dasar-dasar ilmu tarekat, hakikat niki araq lime kelueq. Niki tiang nukilkan di dalam kitab Tanwirul Qulub. Oke. Napi niki hakikat daripada ilmu tasawuf niki? Taqwallah fis sirri wal alaniyah. Wa tatahaqqaqu bil wara'i wal istiqamah. Saq pertame, dasar ilmu tasawuf yang harus dipatrikan leq pelungguh sami adalah napi? Bertakwa, takut kepada Allah dalam keadaan sepi maupun rame. Nggih, ndaq paran diriq melaku jaq aku betasawuf, aku betarekat, doni, nggih. Lamun saq rame jaq pecuruan, demen saq bareh mesaq-mesaq pun ndeq. Ha, ndeq man lurus, ndeq paran diriq dengan tarekat, nggih. Nah, saq rame-rame jaq kepecuruan bareh, demen sepi-sepi jaq demak anuq dengan, ngono kan. Bahaye, ndeq man tarekat juluq. Dasar ilmu tarekat tasawuf yang pertama adalah bertakwa fis sirri wal alaniyah. Takut jok Allah Ta'ala ketika mesaq-mesaq, ketika lueq kance. Nah, berembe care bemaraq niki? Bil wara'i wal istiqamah. Harus bedoe sifat kehati-hatian. Wara' dan istiqamah. Istiqamah niki sama hal nggih. Iya, sama hal. Istiqamah niki sama hal. Bahasan para ulama niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Qul amantu billahi tsumma istaqim." Bertakwalah engkau kepada Allah dan istiqamah, istiqamah. Makanya di dalam hadis Nabi, "Khairul umur adwamuha wa in qalla." Sebaik-baik pegawean, sebaik-baik ibadah, nggih, adwamuha, terus menerus istiqamah, lakat saq sekediq. Lakat saq selawat 100 kali sejelo, laguq tetep dibanding 1000 laguq sekali sebulan, nggih. Sekediq laguq tetep, apalagi naq lueq. Lebih bagus lagi, sekediq istiqamah nikilah yang bikin dia berbuah. Pelungguh bije jari niki pun bedare-dedare jari mangkin niki. Jika mbe pun beleq-beleq jari niki, ih, rajin mangan nasi. Istiqamah mangan, ndeq mele telat, telu kali sejelo, telu kali sejelo. Ya. Beleq seno istiqamah mangan. Usah serian mene pun sampai beleq mesti semet mene kan. Istiqamah mangan. Coba santan istiqamah mangan ni, entan istiqamah zikir. Iya seno entan beleq. Saq entan beleq nane. Laun istiqamah pas bagian napi aran? Nek pas bagian napi aran? Perut ya. Pas bagian tian jaq istiqamah bagian tian ya. Kelemaq, ndeq kanggo telat. Zohor tuan guru ndeq kanggo telat nih. Malem ndeq kanggo telat. Takut lemah ngoni. Takut lemah. Istiqamah. Si istiqamah ya sehat menjari nggih. Si istiqamah ya beleq menjari menurut. Begitupun seharusnya dalam perkara ya idupan ruh tiang pelungguh sami agama niki. Dendeq saq awak doang teistiqomahan tejaga, laguq jiwa ruh niki ndeq tejaga. Istiqomah mule saq lain. Ande maq istiqomah selawat atau ya istiqomah, terus istiqomah. Bukti ndeq irup niki kan karena istiqomah. Misal ande araq dengan mangan. Mangan sejelo, lemaq kali telu jelo pun mangan, malik lemaq kali empat jelo. Ndeq istiqomah, kire-kire berembe jari? Kurus, sakit. Bisa jadi mati meh dah. Nggih. Ya kembe, bun sakit, bun kurus, bun bermasalah awak karena ndeq istiqomah. Begitu pula pelungguh sami ketika ibadah. Istiqomah sembahyang lima waktu saq wajib, istiqomah ba'diyah qabliyah, istiqomah sembahyang malam walaupun dua rakaat niki lebih baik nggih. Dua rakaat sendeqman subuh, rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sendeqman subuh lebih afdal dibanding dunia beserta isinya. Intinya belajar istiqomah. Saq kedua, dasar ilmu tasawuf. Lamun taq mele bertarekat lemaq, nggih. Ittiba'us sunnati fil aqwali wal af'al. Ikuti cara Rasulullah. Ndaq mentinggang-tinggang bertasawuf laguq ndeq mengikuti cara Rasulullah, mengikuti sunnah-sunnahnya Nabi Muhammad. Lamun wah ikuti tata cara berembe entan ngeraos, berembe entan kance tetangga, berembe entan milu bekelor, berembe entan sembahyang. Ikuti cara Rasulullah. Wa hadza tatahaqqaqu bil hifdzi wa husnul khuluq. Nah, bisa tercapai saat niki dengan napi? Bil hifdzi, dengan menjaga diri. Jaga diri. Lueq coba soal zaman akhir mangkin niki. Lueq cobaan. Lueq setan zaman mangkin niki. Wa husnul khuluq. Adeq saq bedowe akhlak saq solah. Ikuti sunnah Rasulullah. Dendeq paran aku diri ahli tasawuf, ahli tarekat, ahli hakikat. Laguq masih pacu nginem. Masih pacu main selot. Nggih. Masih pacu toto taoq. Manok. Iya, dia boyengan manok dengan, dia bau, ndaq mantan dia tasawuf. Harus lurus di saat niki julu. Saq ketelun, wal i'radi anil khalqi fil iqbali wal idbar. Wa tatahaqqaqu bis sabri wat tawakkul. Napi kena niki? Ndaq ketergantungan lalo leq manusia. Manusia, nggih. Al-i'radu anil khalqi. Al-i'radu anil khalqi-nya sudah terlepas dengan manusia. Ndaq ketergantungan lalo maksud. Ndaq ketergantungan lalo tiba manusia. Biasa men lueq lalo ketergantungan ojok pada manusia, lueqan kecewa. Laguq tergantunglah engkau kepada Allah. Makanya disebutkan bunini cara saq maraq mene, al-iqbal wal idbar, bahasa. Berembe cara, berembe entan pelungguh sami al-iqbal, berembe cara nanuq batur, berembe cara nerima segala macam. Niki bisa tercapai dengan lueq-lueq sabar kance tawakal. Ya. Ya, kami buat suruh sabar sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena terkadang irup niki tidak harus selalu berbanding lurus kance keinginan. Nggih. Yakin kan ibu-ibu saq lemaq suruq mele dedare malik lamun naq bau, nggih? Lamun naq bau kan? Ya, laitasy syababu ya'udu yauman. Ya, mudah-mudahan aku tulak bajang ngono nggih. Ndeq niniq. Ndeq niniq, nggih. Pelungguh sami pasti melet jari dengan sugih, nggih. Ndeq naraq dengan melet dengan sugih, ndeq niki. Melet, kan? Melet jari dengan sugih, lueq kepeng. Bu, ternyata siq ngemi ndeq naraq. Wah, keburu saya sabar. Ya, tetebeng siq Allah Taala. Pasti laun araq lainan-lainan tengah tebeng, ngono nggih. Melet adeq saq bedoe maraq bapak-bapak, bedoe senine due, telu, empat, tetu bapak. Mele. Melet, saran dengan melet. Laguq tercapai, wallahu alam, bani dek ne, wallahu. Lamun ate angen niki tuan guru saq mame-mame niki, sampai tuan guru masih apa ada doang. Akan tetapi berani dirasikan apa tidak, kita ndak tahu. Nah, fitrah manusia. Bonden bau ya, sabar. Iya. Karena pahala sabar niki napi? Ndeq naraq terbatas bahasanya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah yang nebeng pahala dengan sabar niki tidak terhingga. Wa tawakkul bahasa. Tawakal. Karena napi, lamun tuah berusaha, lamun tuah berdoa, sempurna saat niki ya sudah tawakal. Ndak sampai ya menyalahkan keadaan atau menyalahkan nasib dan segala macam. Tawakal. Saq keempat, bahasan waridha anillah fil qalili wal kathir. Wa yatahaqqaqu bil qanaati wat tafwid. Saq keempat adalah rede. Ilmu niki. Berajah jadi dengan saq rede. Napi rede? Berajah jadi dengan saq menerima. Berembe caq ruen tam tebeng bagian siq Allah Taala, terima wasilah. Rede. Tapi sempurnakan syariatem julu. Berembe tan sempurna syariat, berusahe lalo boyaq kepeng. Ndeq misalnya meni di dalam kamar, bapak-bapak kelaun misalnya ngerokok. Kakak ndeq misalnya begawean tuh. Aneh rede be ya adiq aneh siq Allah Taala kata-kata tebeng ngene kan. Ah, niki dengan betasawuf laguq ndeq besyariat teran niki. Rede ndeq kakak laguq sempurnaan syariatem julu, lalo boyaq kepeng, lalo begawean. Bu ndeq mauq ya sabar, rede leq tuah. Berembe care buat ini rede niki? Bil qanaati wat tafwid. Bil qanaah. Merasa cukup. Merasa cukup. Karena lamun taq kena merasa, ndeq naraq taq yaq ini cukup. Kalau kita tidak menerpa ati niki untuk beridap cukup silaq. Kebeng kepeng 5.000 ya. Paksakan diri dalam ati niki setelah berapa cukup, alhamdulillah. Usahakan alhamdulillah. Bil qanaah. Dendeq saq laun doe motor sekeq mele due, terus ne mele. Baraq basen Rasulullah, manusia niki ndeqman selesai kembali sendeqman mati. Sendeqman mati, sendeqman napi aran tanaq niki tame jok dalem diri base ya. Iye dah tekah bekemele laguq napi? Rede siq saq kediq, rede siq saq lueq. Rede saq berembe-rembe tetebeng siq Allah Taala. Pokok tuah jari syariat ya sudah rede. Iye saq beleq niki pahale. Dait saq terakhir napi basen, "Warruju'u ilallah fis sarra'i wad dharra." Tulak. Tulak leq Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan susah maupun seneng. Dendeq saq pas seneng doang, bun lalo mele rapet lalo jok masjid. Nggih, demen susah jok engkah mele jok masjid. Nggih. Demen seneng jaq, wah, alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah, oh, ni. Nggih. Wah, demen tekican, bu, tecoba jadi dengan saq susah. Ya Allah, mangkaq saq nasib. Perasaan aku paling lengi, paling lengi nasib. Ya Allah, oh, ni. Nah, bahaya niki. Ar-ruju' ilallah fis sarra'i wad dharra. Tulak jok Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan, dakaq dalam keadaan senang, tulak tetep. Dakaq dalam keadaan susah, tulak nggih. Ada dak pernah utang masih tu, tulak bae nggih. Wa tatahaqqaqu bisyukri fis sarra. Niki bisa tercapai dengan napi? Ucapkan rasa syukur. Syukur, lian syukur pelungguh sami. Ketika pelungguh mediang bahak penghidupan niki alhamdulillah. Wal iltija'u ilaihi fid dharra. Laguq lamun tekican susah, tulakan jok Allah Subhanahu wa Taala. Dendeq salaqan keadaan, dendeq salaqan dengan. Maka di antara doa tiang napi, "Allahumma inni atabarra'u min hauli wa quwwati." Gitu tiang. Mangkin, nggih. Ya Allah, aku terlepas dari kekuatanku dan daya. Ya Allah, aku terlepas dari daya dan kekuatanku, ndeq mampu, ya Allah. Wa altaji'u ila haulika wa quwwatik. Dan aku sandarkan, ya, apa dengan segala kelemahanku ini dengan daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa berbicara dengan daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa berjalan dengan daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa mendapatkan rezekiku, menghidupkan keluargaku, ya Allah, dengan daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa berinteraksi dengan siapa pun karena daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa bernapas hari ini dengan baik dan benar karena daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa melihat dengan baik pada hari ini dengan daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa mendengar dengan sempurna pada hari ini dengan daya dan kekuatanmu, ya Allah. Aku bisa duduk, aku bisa berlari, aku bisa berjalan, aku bisa mendapatkan apa pun yang ada di dalam titian takdirku itu semua berasal darimu dan kekuatanmu, ya Allah. Tulakan selapuan, wah. Ye, lamun tuah maraq niki, berarti manusia niki ndeq naraq, nggih. Yang ada hanya iradahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka niki berembe care, nggih, syukur. Lamun kita susah, tulakan jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya. Wallahumma a'inni wa la tu'in alayya. Ya Allah, tulung. Ndeq empai, ndeq tu Tulung kiatin doa niki, nggih. Setelah serahkan jaq Allah daya upaya ti, tulung ke. Dakaq ndeq tetulung siq selapuq manusia di bawah dunia, laguq pokok saq tulung siq side Allah, ndeq jari. Allahumma ansurni wa la tansur alayya. Neneq kaji beng kemenang, ndaq bae beng kalah artin, nggih. Dakaq selapuq manusia musuhin aku sekalipun, laguq lamun ketetulung siq Allah Taala pasti engkaq menang. Wahdini wa yassiril huda li. Ya Allah, beng hidayah adeq saq jari dengan pacu. Beng hidayah adeq saq jari dengan kenaq. Beng hidayah adeq saq jari dengan saq istiqomah. Beng hidayah adeq saq terus istiqomah di jalan. Wa yassiril huda li. Beng ke jalan, mudaan ke jalan, ke jalan hidayah no. Dari siapa semua? Semua hakikatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah sampai pada maqam yang setinggi-tingginya lemaq Nabi, yang berzikir, berzikir hakikatnya adalah sana larinya. Yang hidup, tidak ada yang hidup, yang hidup hanyalah Allah. Ketika mendengar, tidak ada yang mendengar, yang mendengar hanyalah Allah. Tidak ada yang melihat, pada hakikat semua yang melihat semuanya adalah Allah. Tidak ada di dunia yang bergerak, yang bergerak hakikat semua adalah. Tapi di bab selanjutnya, ndeq kadu di bab syariat, nggih. Ulai bu anallah ni mekaringan lah, bahaya nggih. Padahal tidak menjadi nenek, niki kafir ndeq kanggo. Niki butuh penjelasan yang panjang kalau terkait dengan ilmu tasawuf, ilmu tariqah, ilmu hakikat, butuh penjelasan yang panjang. Siapa yang bisa menjelaskan niki? Mursyid. Tiang pun tidak berani menjelaskan. Ya. Kalau tidak ada izin mursyid, tidak berani kita jelaskan. Sabar basen Sayyidina Ali baru, khawatir laun jadi fitnah. Barang rahasia lamun tebuka, pasti jadi fitnah. Silaq be silaq pelungguh, misal bapak keniki, misal tuan guru, suruq buka celana mangkin. Saq barang rahasia niki, lamun tengat jari fitnah. Ibu-ibu coba silaq dia kena tangkuk. Saq barang rahasia tepengengat pasti jari. Lamun tuah saling kenal, lamun tuah saling kenal, apa-apa ni ba, ibau, nah, menolah. Kurang lebih maraq niki nggih, cuman harus dengan mursyid. Adeq ndeq salah jalan, adeq ndeq salah pengetahuan, adeq ndeq salah paham. Oke, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dewek tiang hormati dan tiang muliakan, tentu bahwasanya apa yang tiang sampaikan niki baru, wa istimdaduhu minal kitabi was sunnati wal athari tsabi'atin khawasil ummah. Jadi, entah niki pelajaran syariat, tarikat, hakikat, marifat, dan yang lain-lainnya niki, semua sumbernya, dasarnya harus dari Al-Quran dan hadis dan asar-asar para sahabat, dari orang-orang terpilih dari umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau sudah tidak keluar dari kitab dan sunnah, keluar dari asar-asar para sahabat, para alim, para ulama, keluar dari qaul ulama-ulama yang khawas, maka dipastikan bahwa di dalam syariat juga ada golongan-golongan yang sesat, ada firqah-firqah yang sesat. Sama juga di dalam ilmu tarekat, ilmu hakikat tasawuf juga ada firqah-firqah yang sesat. Maka niki bisa dibedakan dengan cara napi? Tentukan wasilahnya, tentukan napi aran rantai keilmuannya. Lihat sanadnya. Ketika belajar syariat, lihat dulu guru itu belajar di mana. Lihat rantainya, sanadnya dia ke mana. Kalau sanadnya kepada guru kita, guru ke guru kita sampai ke Rasulullah, maka itu benar. Begitu juga dengan ilmu hakikat, ilmu tasawuf, dan ilmu makrifat. Dia harus ada sanad, sanad. Dan bau sekedar kemudian ngaku-ngaku mursyid tapi tidak mempunyai sanad. Khawatirnya nanti kita, lamun tadi berdua guru, man la syaikha lahu, fasyaitanu syaikhuhu. Sai-sai saq ndeq, sai-sai saq berajah agama niki, sai-sai saq berajah tasawuf, berajah hakikat, ndeq langan guru yang sanadnya nyambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikhawatirkan laun gurun adalah setan. Wallahu a'lam bissawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.